Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita, kat manipod iti pagayam. Anag pailingad itinagan nga Oliver, nga iti agdama kat adda ijay Taiwan. Nga masakbay na, intay man pa ipatangatang dagitoy akablaaw. Shout out para kada Florenda Kimpaoy, ni Mandy Corisay iti Taiwan, Judeline Bueno, listening in Hong Kong from Cagayan Valley, Jasmine Rivera iti Qatar, Jen, listening in Hong Kong from San Gabriel La Union, ni Marites Lin, listening in Taiwan from Aritao, Nueva Vizcaya, Gina Oribelio, kastamat ni Jonalyn Nadera, listening in Hong Kong from Pangasinan, Pamilya Bristol, ijay Turod, Quezon, Isabela, kan advance happy birthday inton February 19, kan ni Kuyang Junior Palikpik, kan daydi tatang Pito Palikpik Senior, inton February 20, from Jervy, Bristol. Kablaawak man di anak ko ang nag-birthday iti February 5, from Rosetta Ramos iti Abu Dhabi. Dagitoy karubak ditoy Bangbangkag, Garcia kan Rivera family, from J.R. Macalope iti Barukbok, Santa Marcela, Apayao. Happy birthday iti February 5 kan ni Ira 06 Adventure iti Germany, ni Zandra de la Cruz, dagiti taga San Pedro Apartado, Alcala, Pangasinan, from Julieta Cordova. Belated happy birthday to my nephew Rafael Renz Mendoza Lucas iti February 4. Kan advance happy birthday to my son Mark Jade Mendoza Krabahal inton February 15 ijay Baguio City. I love you anak, from Lavleya Mendoza. Shout out kani Isagani Yalong Bolyeser, kanti pamilyana di Tabinalunan, Pangasinan, ni Bray de los Santos iti Oman, Joby Kita listening in Doha, Qatar, Pamilya Borirme Flores kan Padawang, from Monmon Padawang iti Alaminos, Pangasinan. Advance happy birthday kani tatang ko Simon Medina inton February 25. Happy 63rd birthday. Kan amin at agasaranay Kabatuan, from Floresma, Castañeda. Nilani Equoy, Jillian Apalya, kan amin kami dito'y public market, dito'y Cervantes Road, Mankayan, Benguet, from Rachel Bachoco. Shout out kani Geraldine Larocco. Happy birthday kani Apok Jaymar Imbat Jr. from Lola Jean ti Singapore. Emma Cardenas iti Hong Kong, ni Jas Molina iti Hong Kong, kastamutan ni Rai Yan. Kablaaw kanitatang ko Santo Belleza, kan dagiti anak ko, da Amber, Jazel, Ryan, kan Joshua, kastamat ti asawak ani Ambot Binag, from Raquel Binag. Shout out kani Joe Kamkam iti Singapore, Rose Ann Confeso iti Hong Kong, ni asawak Elsa Carino, dagiti anak ko ni Jobert kan Divine, kan ni mamangko Flor Carino iti Nueva Ecija, from Jemerson Carino. Shout out pa kada Baby Moke ni Lori Manabat iti Dubai, from Isabela. Sally Guarte Vlog iti Singapore, kastamutan ni Sandra Oyad. Amin at tagabagabag, from Ariel Timbresa. Happy birthday kani anak ko Nebraska Manalo iti Tarlac, from Wilma Mamerga iti Hong Kong. Shout out iti asawak ani Girly, dagiti anak mi Zyril Angel, Nika Angela, kan Clixie Nikali Cabero iti Camarag, San Isidro Isabela, from Clifford Mark Cabero iti Santa Clara, Gonzaga, Cagayan. Kastamutan a shout out kada Michael Bruce, G. Haramilia, Aida Garcia, kan Bess Mads. Intay nga rodan ituloy abasaan ti surat ni Oliver. Dear Manang Emmy, ilingad naklatan itinagan nga Oliver, kan amin dagitinagan nga inlanad ko iti surat ko, kat nabaliwanan. Ada kita dito'y Taiwan, Manang, kat nagasatakmet, tanapintas ti trabaho iti may sa akumpanya ditoy. Ti amak ti sigod nga agpapaay ditoy, Manang.
Kinapudno na, di makelak ang makabulan laeng itilasod ti kada 3 atawan ang makaden namin ni tatang ko, gapo iti trabaho na ditoy. Ninanang ko tinapalalo ti rigat na kanyak, sipod na addaanak itinakam. Amok nga ado ti maibinglay ko nga adal iti inak isalaysay. Iso asapay la ko mamanang, tamapili met, ama idrama. Kablaawan ka anak ko, ta nagturpos kan iti high school. Kunaklakit din no di ka agturpos. Anyakit ta saanan? Ayanan nga din kari yung ikandak iti kwartak nagturpusak, mama. Ha? Yun ati kwartak, tarumwarak. Ne, apay arumwar ka ngay, Oliver. Kat umay dito'y dagiti kakasinsin mo, ta celebraran tayo ti panagturpos mo. Kat, ada kayong mata mga sikaso kadakwada? Anya? Alan itad yun ti kwartak tarumwarak. Ada tulagan mi kadagiti barkadak. Itad yun ti kwartak, mama. Saan nakasumurot kan ka, Oliver? Ha? Ngamin, ag-celebrar kami kadanan ng kantatang ko. Anya ka matin, Margie? Maminsan ka lang nga awisan kat. Wrong timing mo't ngamin ti awis mo. Kalkalpas ti graduation tayo. Rumbang laang akadan na tayo ti pamilya tayo, Ag-celebrate tayo. Kasla ag-celebrate tamot lang nga, takadwata dagiti barkadak. I-celebrate mi ti graduation ko. Ala ka, ni mamam ti rumbang akadwam, kandag iti daduma akabagyam. Diyak nga rin kaya takadwa dagijay. Sika kandag iti barkadak ti kayat ko akadwa. Maditi kasta, Oliver. Masakitan lakit din ni mamam iti kasta nga aramidam. Anya ka matan? Di na ka din sermonan. Umay kakit din. Kaya't ka makadwa ita. Lading itak, Oliver. Saan nakasumurot kan ka? Makamu ka. Nada sa bala babaya mamamok. Iso ti libre. Adakan ka dayta, No dayta ti amo mapagsaya atam. Di makaamu ka. Ngam di naktumot tan makita no aramidam ti kasta. Ha? Tandaanam dayta, Oliver. Pasensya kan lakay. Ngam talaga adi mo makasarita ni Oliver. Taaging ga ita, di pa'y simmangpet. Alya, apay, sa dino dayan na. Ay, apaman ang nakasangpet kami dito'y balay. Kalpasan ti panagturpos na. Rimwar matlaan. Alya, kunak man nga nagselebrar kayo, kaputan nagturpusan. Dagiti kakasinsin na laangan at ikadwak anangan dito'y balay. Ngam ni Oliver, saan mi akadwa, ta sinarak na dagiti barkada na. Ay, anyan di kasta nga aramid ni Oliver. Mama! Lukatam to nito! Ha? Anyan day Jamina, anyan mapaspasama. Mama! Mabait laang, Rodrigo. Si mangputan ni Oliver. Mabait laang. Ay, anyan ti kasta alangam, Oliver. Ganda ni di ka makakunail gapo itinalaos abartak mo, anak ko. Siyempre, nag-happy-happy kami nga ron, mama. Ta-graduation ko. Di na parte ka. Apay ay akasta ka, anak ko. Asino ti malaam kat saan mo't amanginom ti amam? Mga nusi ka mo ti manginom, mama. Anya? Mga limod mo lang ni Papa. Ngam gayam, manginom ka. Anya kalakit din aya. Tilay bagbagam. Mapankakit din iti silid mo ta maturog kan. Ay, saan pa mama? Dituyak pa salas. Madamdaman to na mapanakit di silid ko. Daka yung timaturog no kaya teo, mama. May bandak pa dito, itado ti panunutek. Kaya ko ti ang may sa. Nalabas ti aramid ko idi agtutubo akma ng Emmy. Katkas iti nakunakon, ni mama ti ado ti rigat na kanyak. Gaputa da kami ti agdandan na. Agmay saak namin nga anak, sa dakat nga rod idi dito'y Taiwan ni Papa. Iso ang maaramid ko amin akayat ko,
tadinak kabaalan at tubngaren ni mamak. No adda iditi kayat ko, masapol ang magunod ko. No anya ti imbagak, iso ti rumbeng ang masurot. Tatalaga nga agwalaak, no mapaayak iti anyaman at arigagayak. Iti na minsan, nagawidak manen ang nabartek manang. First year college sak idin. No, di dagulit ni Papa. May papa ni di pagpagatan ko ang motor. Sana ko nga gadal, Mama. Anya? Nagrigat sa tiag-commute ang mga panag-eskwela. Sa ita, para motor lang nga pagpagatan ko. Di dagpay may gatangan. Di sana klangan nga gadal. Oliver, anak, saan mo't basta-basta ti kayat mo ket? Saan aga po taimbagam itan ket addan adagos? Saan mabalin ti kasta? Anya kita sana mabalinan nga ipagbagayawat. Mabalin! Nagmayat matisad ni Papa iti faktorya di Taiwan. Nalakalang ang makaipatulod da iti kwarta paggatang ko iti motor. Oliver. Nakala ko niti student permit kong agmotor, Mama. Anya, kasano anak kaala ka ngay? Diskartik mo na. Dito kita niya. Dito ti student permit ko. Ngam student permit laang da ito'y anak ko. Saan pa'y alisensya nga agmaneho? Mabalinday doon, Mama. Isungaramidan yung tibagbagak. Dagulitan niya ni Papa. Tanusan da ka patgan. Talaga sa anak ko nga gadal. Diyak kayat nga ipaypayso ni Oliver ti Pangtana Rodrigo. Iso nga igatangak laangan iti motorsiklo na. Anya, ngamina ang mamadelikado ti motor. Kan may sa, si kan a mismo tinagko ng student permit lang ti ikam na. Saan a lisensya day jay? Kunana mo't mabalin ka nun day jay. Anya mapalinan? Sana mapalin, Mina. Masapol at natilihiti mo a lisensya tapno makamaniho iti motor no anya manakita ti lugan. Ngam Rodrigo, duwan nga aldaw asaan asimrak iti pagadalan ni Oliver. Madanaganak. Ay, Mina. Iti duapay lang nga aldaw apanaglangan na. Sigurado nga adun tinaliwayan na iti pagadalan. No agtultuloy asan asumrak, kasanulaangan ngay. Anyan ni Oliver. Tatsaramat ngamin abakat. Sana pampanoy-noyam lang tanda niya manakayat na. Diyak kayat nga agaramid ti anak ta iti may kaniwas. Iso ang makaamuditan. Kisaya kun ti urnong ta. Taigatanga kun iti motorsiklo ni Oliver. Anya ngay, Margie. Makigiddan kan kanya ka. Kakaiso na nga dan motor ko. Mabuto nga ko, Oliver. Saan ka pa'y anairuam nga agmotor? Ngam iyang kas na kon? Diyak kaya ti maaksidente. Anya kumaga po ang maaksidente ka ngay. Safe ka kanyak, Margie. Nakita ka nagmotor idi kalman. Dandani ka na tumba. Ha? Iso ang mabuto nga kung umangkas iti motor mo. Ang mga non niya pa'y ti mapasamak. Okay. No di mo kaya tumangkas iti motor ko. Patgak nga rutikid daw ni Pamela. Nga iyangkas ko kat itulod ko iti balayda. Anya? Sorry ka langan, Margie. Ni Pamela ti iyangkas ko. Ta itulod ko iti balayda. Nay, apay nga itakalaangan. Anyat na pasabakan ka, Oliver. Apay anagado ti donor mo. Nadisgrasya kami ka ni Pamela iti motor, Mama. Anya, ay Diyos ko. Anya tinapasamak. Kan asino day ta Pamela.
Padak nga estudyante ti universidad, mama. Inyang kasko, tay tulod ko di lugar da. Numtsak mo't ni namnama na alas gayam ti kalsada iti ayanda. Malaksid nga abot-abot, nagilit pa'y. Kat, anya tinapasamak? Anya pa'y ngay, mama. Nadisgrasya kami, Ni Pamela, nasugat ti ulo na, hindi na ikanal kami. Imban media ospital. Nakaro ti pungtot ti amana, kat pinabayadan da kanyak ti gastos. Kasta mo na dinawatan dak iti danyos, gapo ka no iti napasamak. Ha? No jak ka no may pa iti kayat da. Pabalod dak. Nangruna ka ti student permit lang ti dokumento nga igam kong agmanmaneho iti motor. Kat, anya nga iti inaramid mo, anak ko. Naimbag ta pinalubusan da ka nga agawid. Awan taimbaga ka kukuwatan ti motor ko, mama. Anya? Kasta na tinaramid ko, mama. Tapno sanda ka pa ibalon. Kasjay ti kinalabas ko manang Emmy. Awan kwenta na kanyak, no kasanuman kabalor ti alikamag. No mapasubuak, kat masapol nga adda bayadak. Iprendak dagiti gamit ko a nagrigrigatan a ginatang dagiti dadakkel ko. Masansan nga ibaga kanyak ni Mama Idi, asaan nga agpidpidot iti kwarta ni Papa, iti balasiw taaw, ngamjak ipangpangag. Kas iti nakunakon, no anya ti kayat ko, masapol a magunod ko. Kasanuman kangina ti balor na. Tipan naka-aksidentek iti motor, akadwak ti may sa babae, nasunutan pa'y iti nagduduma a pagteng, a nagresulta iti pan nakaibos dagiti alikamen ko, nga impagpagatang ko kadagiti dadakkel ko. Agingga adimteng ti may sa apagteng, adyak pulos ni namnama. Graduating ak idin iti college. Ni mamamatag sang sangit. Apay nga ta? Asit gak man ta kasaritak. Mama? Oliver, anak ko. Oliver. Ni, apa yun, mama? Apay nagsang sangit kayo. Sakit. Kalat niya narakop dak. Ni Papa, anak ko. Ni Papa. Apay ni Papa? Anya tinapasama? Na-aksidente ni Papa Vijay abroad. Anya? Dahil tati ang paiso. Kawawag launay ti kayem na. At dahil ti hospital niya abroad ni Papa. Katsak payam mo, doan niya ti kasasaan na. Kanayon nga adayo ti nakaiturungan ti imatang mo, Oliver. Kanayon anaunag ti pampanunutam. Margie? Amangan no da maitulong ko. Ibagamlaan. Amumot nga adan dito pagilian tayo ni Papa. Gapo iti napasamak kan kuha na di Taiwan. Kapilitan ang nagawi din. Kaya't ko ti makaturpos, Margie. Ha? Graduating tayo na. Ngam nagado dagiti nasken nga i-cope up ko. Nagado dagiti nasken na kamatek. Tapno pumintas dagiti grades ko kat makaturpusak. Oliver. Ti parikot ko ita. Amang nawanan ti busbusak. Gapoy ti napasamak kan ni Papa. Oliver. Italama panunot ko dagiti sinaysayang ko ida akwarta. Nagbambanugan ni Papa iti kaada na iti abroad. Italama amiris ko akasapulak gayam dagiti winalwaldas ko akwarta. Itala nga mapanunot ko ti amin.
Saan pa yan daw ti amin, Oliver? Mamati ak iti kabaalam. Iti kinasirib mo. Masiguradok ak kabaalam asarangtan ti parikot a mapaspasaram ita. Iti panagadan mo man, kan iti pamilyam. Aramidam nga inspirasyon mo dagiti dadakkel mo. Tapno agbalin ka natibker. Ada aklaang ditoy. Alalayan ka, Oliver. Saan ka abaybayan? Malunag ti puso ka makakitkita iti kasasad ita ni Papa. Kasta amat ni tirigat ni Mama ang mga asikaso kan kuana. No may sublikla ko madag iti sinaysayang ko ida kwarta. Dakkel ko matulong dayjay. Iti kastoya kasasad mi ita. Ngamuran niya pa itaramidag. Hindi akong may subli dagi jay. Ngamin. Jakon may subli tinapalabas. Makapaladingit ti kastoy ang mapaspasaran mi ita. Naglablabusak kami didi. Ito. Aramidam nga inspirasyon mo dagiti dadakkel mo. Tapno agbalin ka natibker. Adda aklaang ditoy. Alalayan ka, Oliver. Saan ka kabaybayan? Kasla agal-alangugan iti lapayag ko dagiti insawang ni Margie. Owen, husto ni Margie, masapol lang balina ka natibkar. No naglablabusak man iti, daytoyin ti kundaway tapno malitupak ti panaglablabas ko. Saan ko apaayan dagiti dadakkel ko? Nangruna ni Papa, ang nakakaasi itan ti kasasaan na gapoy ti pan naka-aksidente na iti abroad. Masapol nga agtor pusak, ket agsalu kagak para kadakwada. Mama, nalpasan ti amin ang papeles ko. Adamat tin schedule ti flight ko. Oliver, anak. Saan kayo nagsangit, Mama? Kita nga siyo. Tasaan niyo abaybayan ni Papa. Ikari kasayatag tagtrabaho dyan Taiwan. Para kada kayo ka ni Papa. Ganad ka ijay, Oliver. Diyak kayat nga dadaka sa mapasamakan ka, anak ko. Awan ti daka sa mapasamak kanyak, Mama. Ikarit na ita. Kat pakawanandak ka dagiti bindot ko iti kalabas. Pakawanandak ko, Ma. Anak, di mon panunutan dagi jay. Tinapatag itakat nakaamiris kan. Nakaturpos kan. Ita, agtrabaho kan. Basta tikid daw ko, anak ko. Aganad ka iti adayom kada kami iti amam. Mama. Si kakaradkad apalubusan ka. Pangaasim. Ta si kakaradkad ka kumamot lang agsubli. Iti din nami ken ni Papam. Pagpapaayak dito'y Taiwan, manipod iti damo nga imayak dito'y, nga aging gaita, kat iti matlaang pabrika ang nagpaayan ti amak, manang Emmy. Tinulungan nap ti gayam ni Papa ang makastrek dito'y. Kat gapo ta napintas ti record ti amak, nalakalaang ang nakastrekak. Manipod imayak dito'y, adamot tan sumagmamano adaras ang nakaawidak. Kadagito'y laeng asa anak ang nakaawid, gapo iti pandemya. Simaya at meten ti kasasaad ni Papa, banag apakaragsakak unay. Kat da kami ka ni Margie, napagsaritaan mi meten ti panagsimpami, nulakit di ta sumaya aten ti panawan. Makunak anagasa taklat ta, manang. Ta itilaksid ti panaglablabas ko idi, adtuyak lata ang maparparaburan iti bendisyon, manipod iti namarswa. Daytoy ti pakasaritaak, manang. To'y pagayam mo, Oliver.
Pagayam nga Oliver, agyamanak iti panangibinglay mo iti pakasaritaam. Husto ka, talaga apakaadawan iti adal ti pakasaritaam. Anya pa iti makunak pagayam ko, kat nakalanad mo't aminan iti surat mo, dagiti rumbeng nga ibinglay mo kadagiti dumdumngeg. Kang runaan na, sikan amis mo tinagkuna, nga uray pa'y kasano ti kinamanaglablabas ti tao, no dumteng ti kanito ti pan nakaamiris, makaamiris latta. Kat no saan amapunas ti pamati kan panagtalek na itinamarswa, maparaburan latta, kan mabendisyonan iti agnanayon. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinlay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibya. Rintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti, naglabas, asam, kan panubong, liday kan ragsak, isudat ng maris, kadagiti tugon. Iti danal tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayem, ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat manipod iti pagayam, anag pailingad iti nagan Arita, manipod iti rehyon Cordillera. Ngamsakbay na, intay man pa'y ipatangatang dagitoy a kablaaw. Kablaaw para kada Adela Vergara, listening in Hong Kong from Bawang La Union. Nadera family iti Agno Pangasinan from Jonalyn Nadera. Wilma Mamerga iti Hong Kong from Kamiling Tarlac. Ni Divina Karabakan, listening in Lebanon from Isabela. Villa Veli Sabado Ilocano, listening in Urdaneta from Aritao, Nueva Vizcaya. Shout out kani Rosetta Ramos dita Abu Dhabi, UAE. Stoneheart na Igorot. Rose Ann Confieso, listening in Hong Kong from Cordon, Isabela. Kastamat ni Pagayam a Jules Abogado iti Taiwan. Family Guaves ti Bagao Cagayan from Zinel Limos ti Kuwait. Ni Jubilin Kita iti Doha, Qatar. Amin dita Taichung, Taiwan from Gretchen Lucas iti Taiwan. Happy birthday kani Summer Heart Alconcher iti February 8 ijay Libertad Abulog, Cagayan from Princess Diane Salvatierra. Ni Marites Penuliar, listening in Riyadh from Urdaneta City. Ni bakat ko ken Jaisal nga anak ko, kastamot ti Macalope family, kan dagitoy kaaruba mi ditoy Bangbangkag, ditoy Barukbok, Santa Marcela Apayao from JR Macalope. Gaspar kan Patnaan family ijay Bolo Tabok City, Kalinga from Breakerstone iti Malaysia. Kablaaw para kaniipag ko Amaricel Medina, kabsat ko Junior Medina, ken Juvie Abayaw ijay Aglipay Quirino from Floresma, Castañeda. Ti Sarandi family iti Kawayan Isabela from John Mark Sarandi. Ni Menali Batta iti Taiwan. Happy birthday kanilakay ko inton February 14 from Vilma Kaday iti Cyprus. Kastamat a shout out para kada Roxanne Smith, Lori Madabat, listening in Dubai from Isabela. Tinabaro and the Kiwag family, nang runa kada Mama Marie kan Tatay Eduardo, dita San Mateo, Isabela, from Levi J. the Kiwag. Happy birthday kani Catherine Baltasar inton February 21 nga adda ijay Kuwait.
Amin nga agdengdengag di ta Alamino City, Pangasinan from Mildred Fernandez. Kablaaw pa'y para kanitatay ko Jose Sabater Sekretaryo di ta Arzadon, San Manuel, Pangasinan from Margie Sekretaryo iti Kuwait. Shout out kada Jemerson Carino, Ariel Timbresa, Clixie Nicali Cabero. Happy birthday ka ni mamangko Aida Mina inton February 25 from Jasmine Mina Rivera iti Qatar. Shout out ka ni Juliet Dimas. Happy birthday ka ni balasang ko Ivy inton February 9 di ta Alaminos, Pangasinan from Robert Garcia Jr. Ni mamangko Fedukusen Kubo from Prince Kubo. Shout out ka da Zandra de la Cruz, Espanto Corazon iti Hong Kong, ni Gaudencio Lopez. Shout out pa'y ka ni Emma Cardenas iti Hong Kong, ni Melissa Pagaduan, Berlinda Pugong iti Montpolya, ni Mechi Briñas ken Chel Vlog. Intay nga ruden ituloy abasaan ti surat ni Rita. Dear Manang Emmy, ilingad naklata ko man itinagan arita, taga Cordillera ko namlatan. Manipod na amuak da ito YouTube channel yo, kanayunan apadaanak dagiti drama nga iyap upload yo. Sigod nga minan akadenggak da ito'y adrama. No idi may patpatangatang pay da ito iti radyo, kat sa anak anaikan iti kirad nga agsurat, jak itan palabsan ti gundaway manang, iso ang email akmatan. Nalabit nga ado ti mangkundenar kanyak, iti mga ganda nga isalaysay ko. Ngam mamati ak nga adalatamat dagiti makaawat kanyak. Rugyak nga rod ti agsalaysay, idi saanen anasaya at ti estado mi nga agasawa. Amok latano sa dino tinaggapuam, Chofilo. Mabalin ka dirita, di ka mangrugi manan. Kaya't kung tagina na. Kastalatan aka na yun. Aggapo ka iti ayan dagiti kakabagyam. Agpasugsug ka kadakwada sa kanto agawid ditoy. Sa anak ang naggapo iti ayan dagiti kakabagyak akas iti kunam. Nag-overtime ak iti trabaho. Ulbod. No di ka mamati, saan laan? Ngam kasi tinakunakon. Kaya't kung tagina na. Iso apang naasim ko mata sumardeng ka na sumanao. Di nakpagsardengan tapod no amin nga ibagbagak. No kasta nga ron, nasaysaya at narumuwarak langan. Ha? Sa dino ti papanam? Baka mo ditan. Basta ti kayat kukot maadaywan ka, tamarang-rengak itingiwat mo asumanao, makauma ka. Panyaman nga binan aya tinagapaan yung agasawa. Diyak mo't inapatatang, sinitar ko laang tanarabyan manan anagawid. Sigurado ang naggapumanan iti ayan dagiti sugsug akakabagyan na. Ha? Sigurado ang napan manan nagpasugsug ka dagiti awanan utek akakabagyan na. Rita, anak, abangan no nagbindot ka man. Sa anak ang nagbidot tatang, sigurado ak iti imbagak. Kasjay mo ta talaga ni Chofi Lokat. Palibhasa ngamin, mamas boy day di lalaki. Makapabwisit. Nay, pagkuna amamas boy di asawam. Talagamot namin tatang. Sigo din amamas boy ni Chofilo. Saan ang makatakder iti bukod na asaka? Anayon ang nakadipendar iti inana, nga uray itang adan bukod na pamilya. Ti anak ta. Alangan mo't nga urayan na ka. Naturugan Apay ay atunggal ada sa ludsudog kang kano kasta asumang petak ket kanayon abaribar ti panang sungsungbat mo kanya. Kasano? Kundi birok ka iti anak ta, kat nagladaw ka mo ta sumang sangpet. Rita, naladaw ka simangpet gapot ada inaring Pasko at trabaho ka di opisina. Ti ko nam mamati ak. Ha, di nak maalilaw, Chofilo. Apay akanayon lata nakasta ka, Rita. Day talatan agat-atap tar aramidam. Sa anak nga agatap no awan ti pagbasarak. Alaman, anya ti pagbasaram. Apay adi mo patsin nga day inaring Pasko at trabaho. Saan ta ka din nga aglinno ko pa'y, Chofilo? Uray anya ti bagbagam, amok ang naggapu ka manan iti ayan dagiti kakabagyam. Saan ko naklangarudan? Oh, makitam? Bugkawan nak pa yan? Gaputa makauma ka na di kastang aramid mo.
Tunggal maladaw ka agawid, kastalatan na kanayon ti bagbagam, makauman. No makaumaak, ad-addapay ang makauma ka. Buwisit ka, lalaki. Talagang awanan tinamna mga kinawatan tapay rita. Iso kasayaatan nagsinatan. Ha? Kanayon latan niya agat atap kay tiangin. Isong agsina talangan. Katun ah! Day talagayam. Ti ko na matayak mo sina anak. Saan? Ad-adala pinanaknakam ang nagpasugsug ka kadagiti kakabagyam asaan ang mangayat kanya. Di wala na ornosan ti amin, anak ko. Di kailan nakapagsaritan itinasayaan. Baybayan nyo, tatang. Tiyan mo na siguro akot jak kabailan ti makisinakan kwa na. Rita. Jak lagbabawi ang nakisinakan kwa na, tatang. Kabailak abyagan ti anak mi nga uray awan ni Chofelo iti den nami. Iso abaybayan nyo man day lalaki. Masurunak kan kwa na. Ay, jak amo anak ko. Agmamangan no agbabawi kanto iti kastoy na pasamak. Saan, tatang? Anya kumaga pong agbabawi akngay. No nagpasugsog ni Chofelo kadagiti kakabagyan na, ison ti makaam mo. Aklunok matket di anatang sitak manang Emmy. Jak ugali ti mangay ay iti bagik, nukas jay nga dasaan anasaya at amapasamak. Sigo den asa andak akayat dagiti kapamilya ni Chofelo nga asawak. Ket addapay dagiti nakadanon kanyak adamag, asugsugsugan da ni Chofelo amang isina kanyak. Dayta ti makagapo no apay ang nagbalinak nga insecure. Kanayon nga ipapan ko ang naggapo ni Chofelo iti ayan dagiti kakabagyan na tunggal kasjay amaladaw nga agawid. Kat iti panangkarit kanyak ni Chofelo iti sina, nakisina akmet adagos ken kuana. Mami, apa saan nga gawawit ni Daddy? Ha? Nabayagan na sana nagawawit dito ni Daddy. Sa dinom tayan na. Sigurado nga da iti ayan dagiti sugsug a kapamilyana. Mabalin ka di anak. Saan mo man nadamdamagan no sa dino tayan ni Dadim? Agsakit laang tinakam ni Mami. Ha? Amo mga min anak. Adda dagiti banag adi mo pay maawatan taubing kapay. Apay ngamin, Mami? Ilawlawag kuntukan ka intunan anayon ti tawan mo anak ko. Ngamno ita, jak pay mailawlawag ken ka. Naamuam ka din ti damag, Rita. Anya adamag, tatang? Nag-abroad mo't gaya man ni Chofelo nga asawa. Anya? Tagpay so anak ko. Nagrana kami iti kumparik akaaruba da Chofelo. Iso, tinakaibaga kanya ka nag-abroadan ti asawam. Awanan ti bibiyang ko kan kwa na, tatang. Iso nga awan mo't bibiyang ko nga uray no nag-abroadan. Tilaan kanya ka anak ko. Apa di man la nagpakadakan ka. Kan iti anak yaw. Nasaya at mo't tasaan ang nagpakada, tatang. Tano inaramid na dayta, ang mga no pinagsasawaklaan. Anya? Dayta ti agpaiso, tatang. Iso ang nasaya at mo't tasaan ang nagpakada. Kasigurado ang nakangag kumalaang kanyak dayjay alalaki. Ha? Saan mo ta nakaregister iti cellphone ko dahiti nga umawawag? Apay ang kastoy. Manmanulaang mo ti numero ng agparparang. Song bataklatan. Hello? Siyak na ito, Rita. Ni Chofelo. Ha? Uy! Si bibiyag ka pa'y matlagayam? Kunakman lano na ungkel kan? Anya ti kasta pa nagsasaom, Rita. Di ka katagyaman tayo mawaga. Anya kumaga pong agyaman akngay. Hoy, ang mga nunalipata mon asikatin ang karit kanyak itisina.
Iso nga awanlat pagbabawyaan niya. Mabalin ka di. Saan tapay lang aga pa? Apay nga nga imawag ka. Kailiw ko ta anak ta. Mabalin ka di ang makasarita. Jakla ko maipakasarita ken kaket. Ngam gaputa kanayon nga agdamag. Sige, umanugo ta kakasaritam. Ngam balagan ka. Di nakpadaksen iti anak ta. Tagdadata mo't asikati nagbasol no apay anagsina ta. Jakla yung pagarup ang nagrigat gayam ti single parent tatang. Marik namudlaya ti rigat anak ko. Kunakman no kabailam. Kabailak ididamo tatang. Ngambayat abo may bayag. Mariknak matan ti rigat. Kahit, anyang nga ron itati planaw, Rita. Jak nga rod mo tatang. Di mo tadlakan ka ti kontak number ni Chofilo nga asawa. Uwan, ngam apay ka di tatang. Apay no kontakam. Agkin daw ka iti tulong para iti anak yaw. Ha? Kastalaan ng taramidam, Rita. Iti kasta, saan ka amarigata na mangisakan iti para kada kayaw iti anak mo? Ididamo, talaga nga awan panggap ko amang kontak ka ni Chofilo manang Emmy. Ngam idi agangay, nang runa idi marigata na kon, pinagpampanunutak ti imbaga ni tatang. Akon takak ni Chofilo, tagkidawak iti tulong para iti panagadal ti anak mi. Isu na laeng tanukas ta agandata kon ti mangkontak ken kuana. Kasla masair ti pride ko, ket kumaro ti gurak ken kuana. Naitantantan nga rod ti panangkontak ko kumaken kuana, ket inananusak nga insay-sayang kat ti para iti anak ko. Ngem dimteng ti panawan, at talaga adjakon kabailan pay. Kinasaritak man nga ruden ni tatang ko. Nabayagan nga ibagbagakan ka, Rita. Kung takam ta asawam kat agkid daw ka iti tulong tapno maisakan mo ti panagadal ti anak yaw. Kasanumot ngamin tatang, kasla kayarigan na at tinilmon kon ti pride ko no aramidak ti kasta. Apay nga minapagturayom da ita pride mo ngay. Ti masakbayan ti anak mo ti panunutam. Tatang, Sikan amis mo ti makarik na iti rikat. No ibay-bayag mo pa'y laang timang kontak iti asawam at damot nga rod amarigatan ka. Kayat mo nga rod ti kasta? Kin-kin nito nakatirigat, idinto ta damot iti abroad ti asawam. Imposible asa na tumulong na ijay nang runa no may papanan ka ni Junjun nga anak yaw. Ulitag anak kaw. Tilmonum day ta pride mau, kat kontakam ni Chofilaw, tagpatulong ka para iti anak yaw. saan aga po ta kinontak ka? Pagarupo mo nga agpakumbabaaken ka. Kinontak ka para iti anak ta. Apay ti anak ta. Anya tinapasamak ka ni Junjun. Ibagam kanya, Rita. Di kagdanag, awan ti dakas na napasamak kan kuana. Nasaya at ti kasasaad na. Ay, kunaklakit din anya tinapasamak. Anya nga ruti ko nang maiyawag mo, maipapan kan kuana. Marigatanak amang isakad iti panagadal ti anak ta. Rita. Tulungan na kamang paadal kan kuana. Total, si kamot ti amana. Daita ka diti makagapo na apay kinontak na. Nalawag ba't tinangag mo saan ka di? Tulungan nak amang paadal iti anak ta. Awan ti parikot. Kas iti nako namon. Siyak ti ama ni Junjun. Kabailak na ipaayan iti napinta sa masakbayan ti anak ta.
Ngem, iti may sa kondisyon. Ha? Anya dayta a kondisyon? Sige, ibagam. Anya? Kasta ti kondisyon ni Teofilo? Wan tatang, kayat na nga alaan iti abroad ti anak mi. Ay, Iso kanon ti makamo iti panagadal ti anak mi. Basta itulok ko nga alaanan iti abroad ni Junjun. kahit anya nga iti imbagam kan ko, ana. Anya kumapay ngay. Jack imanugot tatang. Rita, anak. Jack lakit di kayat amaya dayo kanyak ti anak ko. Jack kayat ama isina kanyak ni Junjun. Damagak man kan ka, Rita. Kapaalam ka de, asuportaran ti panagadal ni Junjun. E dinto ta itang elementarya pailaan kat marigrigatan kan. Anya harod ti rumbang nga aramidak tatang. Alangan mo't nga itulok ko ti kayat ni Teofilo. Awan mo't ti dakas na kahit. Ni Teofilo ti ama ni Junjun. Kat awan dakas na no alaan na ti anak na ijay abroad. Naimbagmat, ta sinong batam ti awag ko. Kunak no i-cancel mo manan. Kasano jak i-cancel dagiti mo unang awag mo. Kat day tamad lang mga papakanyak tar aramidam na umawag ka. Jak manam mo, nanya launay ti pasol ko jak may karkaro kon karita. Nagpudot ti darang kanyak. Mabalin ka di? Saan apara ka data ti rumbang nga pagsaritaan ta? Anya nga ron. Ti maipapan ka ni Junjun nga anak ta. Nang runa ti panagadal na. Rita. Talaga amarigata na kamang paadal iti anak ta. Amumot nga awan tinatalgad at trabahok. No may papaniti na itabanag, imbagak matan. Kabaala kapagadalan ni Junjun aging gay ti kolehiyo. Urean niya pa yung kurso ta alaan na, siyak ti makaamo. Basta alaan dito ni Junjun, ta dito yung agadal. Teofilo. Naitalang ti kondisyon ko. Siyak ti makaamoy ti amin. Siyak ti mang paadal iti anak ta. Basta umanugot ka nga alaan dito ni Junjun. Oh, anyat makunam, Rita. Sige. Umanugot akon iti kondisyon mo. Basta tinapatag kat ti masakbayan ni Junjun nga anak ta. Para iti masakbayan ti anak ko manang Emmy, imanugotak nga rod iti kondisyon ti amana. Inasikasok ti amin a dokumento, tapno maala ni Teofilo ti anak mi iti pagilyan nga ayan na. Ididamo, makasarsaritak paymat ni Junjun nga anak ko. Ngem idi bumaybayagan, jakmeten ida makontak. Banag ang nagsakitan unay tinakam ko. Pitula titawan ni Junjun idi manang Emmy. Kat ita, agtawanan itinasurok abainte ti anak ko. Kat jakmeten nakitkita, wano nakasarsarita na kuma. Jakon amuno anya ti inararamid ni Teofilo, taapay adinak man lamalagipmet ti anak ko. Daytoy ti pagsaksakitan tinakam ko. Ngam aging gaita, sa anak lata mapukpukawan itinamnama. Itultuloy ko nga ikarkararag itinamarswa, adumteng ti gondaway a makitak matlaeng ti anak ko, tatalaga akailiw ko unayan. Daytoy ti pakasaritaak manang. Tuy pagayam mo, Rita. Pagayam arita, agyamanak iti panagsurat mo dito'y programa tayo. Kasakitan siguron para iti maysa nga ina, ti maisina iti impat patagna nga anak. Nakunam iti damo apasat ti surat mo, nga adda dagiti manggurakan ka, kat addamot siguro dagiti makaawat kan ka. Iti biyang ko, saan kamot akagura? No diket addapan ni dirpuken ka,
no apay akasta tinagbanagam. Sa bagay, aminado kamat anatangsit ka. Kat panagkunak, dayta ti kang runaan a makagapo, no apay anagbalin anakiro ti panagbiag mo, anang itunda iti panagsinayo iti anak mo. No pay kasta, ipanamnamak ken ka pagayam ko, karamanak amang ikararag, asapay lakuma, taagkita kayo matlaeng nga agina, kat maurnos matlaeng ti amin iti nagbaetan nyo. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibya. Intun mapunas dito'y lagi. Dagiti naglabas asam kan panubong liday ken ragsak isudat ng Maris kadagiti tugot iti danal tibiyay.